Cominciamo. Amici e amiche di Facebook e di tutto Napoli, noi siamo il popolo più fortunato dell'universo e volete sapere il perché? Perché noi siamo nati nella città più bella del mondo e di tutte le città che sono state, state costruite dalla mano dell'uomo, cominciando dalla città più antica del mondo. Sapete che è? È Roma! È stata costruita dai fratelli Romolo e Remo, ma Napoli no! E se dico no è pecché ca Napoli è nata con tutte le cose belle della pura natura. Napoli è nata dint' 'a panza della terra, come ha voluto Dio, e di più ci ha messo il Vesuvio di fronte alla città di Napoli, dove, dove si può vedere il Vesuvio da qualsiasi posto di Napoli, come il Vesuvio può vedere Napoli. Dio sa tutto quello che ci hanno fatto e che si sono portati via tutti i beni che avevamo, ma non s'hanno potuto portare Napoli. Ecco perché Dio ci ha fatto il, il suo popolo prediletto. Avete capito, guagliù? Perciò amma essere tutti quanti felici e cuntenti. Arrivederci, chesta è a livello 'e Napule viva, avete capito? Napule è viva e nun è muorto. Chesto nun è a livello 'e Totò, chesto è a livello 'e Giovanni Torretta. Arrivederci, grazie.